Hello students, welcome to Onboard Digital Classes. कुनै exam को preparation गर्नुभन्दा अगाडि the first thing that we must keep in mind is कि त्यो exam paper set गर्दाखेरि कस्तो खालको questions चाहिँ आउन सक्छ. And the best way to know that is through PYQs. Previous year question मा त्यो exam सँग related कस्तो खालको questions आएको छ त्यो यदि हामीले PYQs हेर्यौं भने जान्दछौं, right? अनि त्यसैगरी SPSC Accounts Clerk को पनि PYQ जुन चाहिँ मैले आज लिएर आएको छु त्यो PYQ को चाहिँ आज हामीले सल्भ गर्ने छौं. स्पेशली कुन चाहिँ सेक्सन भन्दाखेरि कम्प्युटरको सेक्सन पेपर 1. ओके, as you can see this is the paper 1. ओके, पेपर 1 मा बेसिकली कतिवटा सेक्सन्स हुँदै रहेछ भन्दाखेरि एउटा त हो इंग्लिश को पार्ट 1 मा इंग्लिश ल्याङ्ग्वेज इज समथिङ दैट वी विल नॉट डिस्कस बट स्टिल ब्रीफली चाहिँ के गरेको छ एउटा पैसेज दिएको छ. यो पैसेजमा 10 वटा क्वेशन्स दिएको छ, राइट? दिस इज सेकेन्ड क्वेशन्स एन्ड सो एन्ड सो फोर्थ. सिनोनिम्स एन्टोनिम्स तपाईले एकपल्ट त्यो पनि हेर्न सक्नुहुन्छ. जस्तै यो भयो सिनोनिम हैन, अनि एन्टोनिम पनि छ. सो बेसिकली सिनोनिम्स एन्टोनिम्स जम्बल वर्ड्स त्यस्तो खालको क्वेशन्सहरु इंग्लिशबाट सोधेको छ, राइट? एन्ड दिस इज बेसिकली फ्रम इडियम्स हैन. सो इडियम्सहरु यस्तो खालको क्वेशन्स कतिवटा क्वेशन सोधेको रहेछ त भन्दाखेरि इंग्लिशबाट हाम्रोमा टोटल क्वेशन्स छ only from English is 40 I believe. 36, 39 and 40 है. 40 वटा क्वेशन्स इंग्लिशबाट सोधेको छ. अनि दैट इज द पार्ट 1 हैन. पार्ट 2 मा के छ कम्प्युटर. सो आज यो भिडियो चाहिँ हामीले के गर्ने छौं कम्प्युटरको क्वेशन्सहरु डिस्कस गर्ने छौं कि कस्तो खालको कम्प्युटरको क्वेशन्सहरु सोध्दै रहेछ एसपीएससी ले इन अकाउन्ट्स क्लर्क. अलराइट, व्हाई कम्प्युटर? बिकज हामीलाई म्यान्डेटरी गरेको छ कि एटलिस्ट 3 महिनाको कम्प्युटरको कोर्स कुनै न कुनै स्टुडेन्ट्सले गरेकै हुनुपर्छ. एलिजिबिलिटी क्राइटेरियामा लेखेको छ, राइट? सो त्यो कोर्स गर्दाखेरि पनि तपाईले यो क्वेशन्सहरु डेफिनेटली नै पढ्नु नै भएको होला. बट स्टिल पढ्नु भएको छैन भने पनि लेट्स डिस्कस कम्प्युटरमा कस्तो खालको क्वेशन्स आउँदै रहेछ. 41 देखिको 70 नम्बरको जुन चाहिँ क्वेशन छ त्यो कम्प्युटरको क्वेशन्सहरु सोधेको छ. ओके, भेरी भेरी सिम्पल क्वेशन्स. जस्तै एमएस इन एमएस अफिस स्ट्यान्ड्स फर, हामीलाई थाहा छ माइक्रोसफ्ट अफिस, एमएस एक्सेल, एमएस डस, राइट? एमएस पावर पोइन्ट, यो सबै एमएस वर्ड, यो सबै हामीले के पर्छ एमएस भनेर बुझ्छौं. तर एमएस को फुल फर्म चाहिँ के हो? बेसिकली एब्रिभिएसन को अन्तर्गतमा यो क्वेशन आउँदैछ. एमएस को फुल फर्म के हो? माइक्रोसफ्ट ऑप्शन नंबर सी. ओके, मशीन सिस्टम मेन स्टेशन होइन माइक्रोसफ्ट. नेक्स्ट 42 डैश shows the files, folders and drives on your computer, making it easy to navigate from one location to another within the file hierarchy. Okay, questions straightforward छ. अप्सन्सहरु विन्डोज एक्सप्लोरर. ओके, विन्डोज इन्टरनेट एक्सप्लोरर भनेको के? हामीले इन्टरनेट ब्राउजिङ गर्छौं. सो दिस क्यान नट बी द अप्सन. माई कम्प्युटरमा हामीले के भन्छौं? माई कम्प्युटरका डिटेल्सहरु दिन्छौं हैन. सो कम्प्युटरका डिटेल्सहरु हेर्नु छ भने कहाँबाट हामीले हेर्छौं? माई कम्प्युटरबाट. ओके, so this can also not be the option because yeah, navigate from one location to another भनेको छ. none of the above त होइन. so विन्डोज एक्सप्लोरर बाट चाहिँ हामीले नेभिगेसन पनि डेफिनेटली नै गर्नेछौं, राइट? सो अप्सन नम्बर के हुन्छ? ए हुन्छ. स्ट्रेट फरवर्ड क्वेशन छ, राइट? कम्प्याक्ट डिस्क, भेरी भेरी सिम्पल क्वेशन है. कम्प्याक्ट डिस्क सीडी इज एन एक्जाम्पल अफ व्हाट? के को एक्जाम्पल हो? सेकेन्डरी स्टोरेज डिभाइस, प्राइमरी स्टोरेज डिभाइस, भोलेटाइल हो कि नन अफ द अबव? हामीलाई थाहा छ कम्प्याक्ट डिस्क के को एक्जाम्पल हो? सेकेन्डरी, राइट? अप्सन नम्बर ए is the right answer. कुनै पनि यदि नयाँ डिभाइस हामीले कम्प्युटरमा इन्स्टल गर्दैछौं भने त्यसलाई फर्स्टमा हामीले के इन्स्टल गर्नुपर्छ? इन्स्टल गरिसकेपछि ड्राइभर, राइट? त्यही भनेको छ. If a new device is attached to the computer such as printer or a scanner, its dash must be installed before the device can be used. के हो? ड्राइभर. अप्सन नम्बर बी करेक्ट आन्सर हुन्छ हैन. Which command is used to create a new directory in MS-DOS? MS-DOS मा नयाँ डाइरेक्टरी बनाउनको लागि, न्यू डाइरेक्टरी बनाउनको लागि ओके के युज गर्नुपर्छ? एमडी भनेको मेक डाइरेक्टरी. ओके, एमडी स्ट्यान्ड्स फर व्हाट? मेक डाइरेक्टरी. ओके, अलराइट. नेक्स्ट, which of the following page commands the most related in MS-DOS? MS-DOS मा के छ? आरडी भनेको के हो? रिमुभ डाइरेक्टरी. अनि एमडी भनेको के? मेक डाइरेक्टरी. अप्सन नम्बर ए इज द राइट आन्सर. ओके, आई होप MS-DOS हरु पनि तपाईले जुन चाहिँ 3 महिना एटलिस्ट मिनिमम क्राइटेरिया जुन चाहिँ एसपीएससी ले देख्छ कि 3 महिनाको कम्प्युटर पढ्नु पर्छ भनेर हो, त्यसमा तपाईले प्र्याक्टिस गर्नु भएको होला. ओके, नेक्स्ट
Identify which of the following is not an e-payment gateway. अगर हामीलाई यो क्वेशन थाहा छैन हेर सपोज फर एक्जाम्पल e-payment gateway त कतिवटा हुन्छ नि सबै कन्ट्रीको भिन्न भिन्न e-payment इट्स नट पोसिबल फर अस टु नो अल्सो बट हामीले डेफिनेटली याद छ कि क्रिप्टोकरेन्सी त डेफिनेटली नै e-payment हैन क्रिप्टोकरेन्सी त हामीले इकोनोमिक्समा पढ्छौं करेक्ट सो क्रिप्टोकरेन्सी होइन भने यो तिनटा डेफिनेटली हो सो अप्सन के हुन्छ अप्सन नम्बर सी हुन्छ ओके नेक्स्ट which of the following is not a programming language C definitely हो C++ पनि हो B ASIC basic पनि हो तर UNIX Unix programming language हैन यो के हो एउटा operating system हो option number D correct answer हुन्छ right okay what is used to preventing unauthorized access to a network okay कुनै पनि नेटवर्कलाई unauthorized access गर्नु प्रिभेन्ट गर्नको लागि के चाहिँ युज प्रयोगमा ल्याउँछ भनेर सोध्दैछ ओके एन्ड्रोइड एन्टिभाइरस फायरवल ट्रोजन हामीले द ग्रेट फायरवल अफ चाइना सुनेको छौं करेक्ट सो उनीहरूले चाहिँ बेसिकली त्यो फायरवल किन लगाउँछन् सो दैट अरु मान्छेले चाहिँ अनअथोराइज एक्सेस नलिनु सकोस् सो अब्भियसली अप्सन नम्बर सी करेक्ट आन्सर हुन्छ फायरवल ओके द युनिट अफ एक्सप्रेसिङ द स्पीड अफ प्रोसेसर या सीपीयू के हो हर्ट्ज HERTZ ऑप्शन नंबर ए इज द राइट आन्सर हैन The abbreviation GUI stands for Q. GUI को abbreviation Q so this okay. Giga Unit Interface, Graphical Unit Interface, Grammar Unix Interchange, Gear Up Instruction. Option number B is the right answer. Graphical Unit Interface. Okay. Next, which of the following computer language is written in binary codes only? Okay, machine language obviously 101101 is term लेख्छ हैन. So binary codes भनेको 1 या त 0. So option number C, machine language. Okay. Which of the following is not a type of computer code? Okay, कुन चाहिँ चाहिँ computer code हैन EDIC, AS, CII, BDC, okay, EB, CC, okay. Option number A is the right answer. EDIC के हैन हाम्रो computer code हैन. Okay. All right, moving ahead. In the context of emails, what does the term BCC stands for? हामीलाई थाहा छ CC stands for carbon copy. त्यो त हामीलाई थाहै छ गरिराख्छौं. तर BCC stands for what? Blind carbon copy. Option number C is the right answer. Right? यसको पुरा विषय memes पनि आउँछ. Corporate life मा basically के गर्छन् उनीहरूले email send गर्ने मात्र काम गर्छन् right? So memes पनि थुप्रो आउँछ यसको. Anyway, अब यो conversion कसरी गर्ने हो त्यो हामीले जति बेला paid batch या त batchesहरु सुरु गर्यौं भने भोलिको दिनमा we will be doing all these things. Okay? Convert the hexadecimal number ABCD to equivalent number in the binary number system. Choose the correct answer from the given options. यसको correct answer हुन्छ 101010 1111001101. Option number A is the right answer. Next, study the screenshot below. Under which tab and in which function group would you find option to insert the pivot table in MS Excel? Okay, यो दिएको छ हामीलाई. Okay, यसमा चाहिँ कुन चाहिँ मा चाहिँ अप्सन छ अरे के को पिभट टेबल इन्सर्ट गर्ने MS Excel मा. ओके, हामीलाई थाहा छ इन्सर्ट बटन यदि हामीले थिच्यौं भने त्यसमा के हुन्छ टेबल फंक्शन्स ओपन हुन्छ. टेबल फंक्शन्स मा के छ पिभट टेबल छ. सो अप्सन नम्बर के हुन्छ यसमा अन्डर द इन्सर्ट टेबल मा टेबल फंक्शन्स हुन्छ. टेबल फंक्शन्स मा चाहिँ के छ हाम्रो पिभट. अप्सन नम्बर ए करेक्ट आन्सर हुन्छ. ओके ओके नेक्स्ट, कन्भर्ट द octal numbers again 10 to the equivalent number in the binary number system. Choose the correct answer. Okay, यसको correct answer हुन्छ 1000. Option number D. In MS Excel, the shortcut key for hiding the selected row is what? Selected row लाई shortcut in MS Excel Ctrl+9. Option number B is the right answer. यो हामीले यो पेपर हेर्दाखेरि के पनि जान्दैछौं भन्दाखेरि हामीले कन्भर्ट गर्नु जान्नु पर्छ. अर्को कुरा इम्पोर्टेन्ट कुरा, अर्को कुरा शर्टकट कीजहरु त्यो जान्नु पर्छ. MS Word, MS Excel, राइट? पावर पोइन्ट को पनि सोध्छ, MS DOS सबैको सोध्छन्. सो यु नीड टु बी माइन्डफुल अफ दैट. ओके, जति पनि शर्टकट कीजहरु छ त्यो तपाईले याद गर्नुपर्छ. ओके, MS Word, the shortcut key to enter the content of the page is what? Ctrl+E. Okay, Ctrl E. Option number B. Next, the network protocol used in the internet that allows different type of computers to communicate with each other through exchange of data packet is what? Internet protocol पनि भनिन्छ. Option number A. Option number TCP or IP. Okay, option number A. Next, Bluetooth technology allows what? Bluetooth technology very straightforward, simple question. Satellite communication definitely गर्दैन Bluetooth ले. Signal transmission on mobile phones only होइन. Mobile phones only मात्र होइन. Okay, wireless communication between devices. Option number C is the right answer. Landline phone होइन. Okay. In order to connect the internet, we need what? Internet सँग connect गर्नको लागि हामीलाई के चाहिन्छ? Modem चाहिन्छ. Option number B is the right answer. Okay. Next, data is stored
temporarily in. Okay, buffer, router, hard disk and pen drive. Router that makes no sense. Hard disk or pen drive ma हामीले permanently राख्छौं हैन, temporary को लागि हैन. So option एउटा मात्र रहेको, that is what? Buffer. Option number A. On the internet, one can get files from another computer using the what? FTP भनेको के हो? File transfer protocol. FTP द्वारा चाहिँ हामीले files from one computer in the internet one can get files हैन, हामीले files लिनु सक्छौं from FTP. Okay, file transfer protocol. Okay, next. The shortcut key to redo the previous actions if possible on the document MS Word. Again, MS Word bara shortcut key sodeksa. Control plus Y. Option number A is the right answer. Next. This could be a difficult question. I can understand those who had basically given this exam. Alikti difficult लागेको थियो यो question because यहाँ first network सोधेको छ. You may not be knowing this. यसको correct answer हुन सक्छ कि in fact हुन्छ ARPANET. ARPANET. Okay, option number B. Next. DAS are unattended interactive information systems such as ATMs that are generally used for assistant in public places. जसमा चाहिँ कुनै पनि मान्छेहरु हुँदैन हैन, assistant कोही पनि मान्छे basically चाहिँदैन, त्यसको लागि के हो? KIOS. Option number A is the right answer. Next. Firmware is written into the what? Okay, read only memory. Option number A is the right answer. Cache memory, RAM, all of the above. Read only memory. Option number A. Okay, next. In programming, repeating certain sequence of instructions continually until the certain condition is achieved is usually called what? Looping. Repeating. So looping is the right answer. Option number B. Okay, next. The fastest means of memory for the CPU is through what? It is through cache. Main registers. Option number B is the right answer. Okay. So basically, paper unit 1 से त्यसमा तीनटा भाग छ हैन, part 1, part 2 and part 3. Part 3 मा के छ? Part 1 मा English थियो, part 2 मा computer र part 3 मा general knowledge. अब general knowledge मा basically यो question हेर्दाखेरि प्राय जस्तो questions हरु कसरी सोधेको छन्? Current affairs based general knowledge को questions हरु सोधेको छन्, current affairs based. जस्तै first SCO international कहाँ भएको थियो हैन, कुन चाहिँ फिल्मले 7 awards जितेको थियो, त्यति बेला current affairs मा यो questions हरु थियो होला. In which year was the Ayushman Bharat digital mission launched? So basically if you go through the questions, यो प्राय जस्तो questions current affairs based questions नै छ. Okay, all right. So yes, we will end this discussion right now. If you like the video, please do like, share and also share it with your friends and family and comment down in the comment box whether you are liking the video or not, and also what we can improve. Your feedback when definitely in the comment box. Okay, thank you all very much. I'll see you soon.